El misterioso grito en Master of Puppets. ¿Sabes qué significa? Hay un grito en una famosa canción de metal que siempre ha intrigado a los fans. Si alguna vez has escuchado Master of Puppets en vivo, seguro notaste que Hetfield grita algo extraño antes del solo. Pero, ¿qué significa? En los años 80, un artista amigo de la banda le preguntó al entonces bajista de Metallica, Cliff Burton, sobre lo que decía James en la parte antes del solo. Cliff, con su humor característico, le dijo que decía pancakes. Obviamente era una broma, pero a James le hizo tanta gracia que empezó a gritarlo antes del solo de esta famosa canción. Y desde entonces, Pancakes quedó como parte de la tradición de Metallica. ¿Ya conocías esta historia o simplemente pensaste que era un grito aleatorio?